My beautiful people, no be small matter on the one we dey see for social media right now, my people. No be small matter. See the katakata between Paul and Peter, that is P Square or the former P Square, don already take another shape. And as matter dey go on, I don already come to understand say some people no know the one wey be Peter and the one wey be Paul, or even the one wey be their elder brother wey dey in between these two right now as matter come be. My people, no be small matter. I go first introduce each and every one of them give you so that you go know the one wey be Peter and the one wey be Paul. My people. So before we carry matter dey go, make una look at the screen right now. So this one on low cut, this one on low cut, my people, this one na Peter. My people, and na him carry him own hand explain wetin dey happen right now. Understand, my people? Na him don already come out to respond to wetin the one wey dey make hair, wey be Paul, don come out before come talk concerning EFCC matter, my beautiful people. And the one wey una dey see for the screen right now na their elder brother. Na this one wey dey drag go EFCC because of wetin Peter notice. Understand? Peter na the one wey dey low cut. Make una still dey remember, I go dey mention am like that so that we go flow with the gist. So the woman wey dey beside this man na him wife. They also mention him name o for wetin Peter don already come out come talk. And to tell una the truth, my beautiful people, say the thing no sweet belle at all at all for wetin dey drag these two people on right now, based on wetin Peter talk. The one wey dey low cut, na him don already dey explain everything wey people no know at all at all concerning wetin happen to P Square, the group. Say na this him elder brother, na him cause all this katakata wey dey happen. He no fit make peace. Na wetin Emma talk for him own write up, my people. So as a matter of fact, wetin happen last week, na wetin the one wey make hair wey be Paul come out come dey talk o, come talk for interview say Emma, na him get all the song wey they don already sing since the creation of P Square. And he come dey talk say him brother carry am go EFCC. But today, him brother don already come out to release a whole lot o, as him take rise, pour him heart out. Come now explain dey give the whole world wetin happen o concerning the EFCC matter. And to tell una the truth, say people wey see the story come dey shout, "Eya, eya." And as a matter of fact, so na wetin carry us come this video, as I'm here to explain everything bit by bit on how he take explain give this matter, give the whole world. My people, make una carry una chair sit down. But before I carry matter dey go, as e dey hot, as e dey pepper everywhere, make I hail una small, my beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So, guys, thanks for coming around to my channel. And I really appreciate your presence. Believe me, guys. If you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button. And do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Then if you're watching through my Facebook page, please do click on the follow button to support my Facebook page. And this will also enable you to get notified once I post my videos. Okay, my beautiful people, as I dey tell una, if I say make I hail una small, no be small matter. So the one wey dey on low cut come out today, come cry o, come begin dey tell the whole world. Say the one wey dey make hair, wey be Paul, don already discredit am plenty, plenty times. Come say Emma no even contribute at all at all for their music group. My people, no be small matter. And the one wey dey on low cut, wey be Peter, come now come out, come tell the whole world o, say Emma also help in writing some of the songs o. But this him brother no dey like to give am credit. Him dey like to tell people say na him, understand, be the person wey dey do all those things. But the one wey dey low cut, wey be Peter, don also come out dey tell the whole world say he no dey in competition with him brother wey be Paul at all at all. He no dey in competition. So as he write everything wey he write for morning, this evening again, he come now review the EFCC matter, come dey tell the whole world say he no carry this him brother, this him twin brother wey be Paul go EFCC, as he don come out last week, come tell the whole world o. So the person wey he carry go EFCC na their elder brother, my people. And he come now begin dey explain the whole thing dey give us, my people. E reach six chapter o. But according to the chapters, I go explain am give una as I take see and as I take understand without adding any sugar or salt, my beautiful people. So according to the one wey una dey see for the screen, this one na the first page of wetin Emma write concerning the EFCC matter. E come dey talk say him ma at the heading, say he no even try am at all at all to carry him twin brother go EFCC. E come dey talk say dem dey talk say the family of Okoye, dem dey like to carry their matter dey come public. Say no be true, no be true e be. But because of the katakata wey don already dey, say him ma don already decide to come out to come talk him own side of the story as e take happen. Understand, my people? E come also dey talk say the brand dey public quite alright. Na why they owe the public a lot of explanation, because na the public make them what they are today. Say that they make them. Understand, my people? So e come mention the few family members wey also dey around them, wey make sure say this P Square stand till today. Na that time e come mention Jude, him elder brother. Mention Anita, that is the former wife of Paul. The one wey dey make hair, that one wey don already go. Understand? E come mention Ifeoma. Ifeoma is the wife of Jude, their elder brother. Then e come mention Lola. Lola na him own wife, the one wey dey low court, na him own wife. So e come say these people, na they help them, you know, build the brand. So e come now say they go ahead, they talk about this him brother wey dey make hair. Say him dey very disappointed. Say this him brother get mind come out dey talk say him carry am go EFCC. Say no be am him carry go EFCC. Say na their elder brother, this one wey una dey see right now. So in this chapter 2, he mention say Peter and Paul and Jude, say they get company, and that company they call am Northside Entertainment, which they dey use manage all the P Square affair. Na wetin they use as in that particular registered, you know, company for, understand? So say one day, him ma, wey be Peter, the one wey dey on low court, just dey go him own o, come notice say there is a company, understand, with a similar name of that Northside Entertainment. But this one now no be Northside Entertainment. Rather, this one na Northside Music. Understand? So the thing come now surprise am, because he know say that name dey very familiar to am. Understand? No be small matter. So he now come decide to, you know, to make investigation concerning the new company wey he don already hear him name. So he come now dey very shocked o. See, the owner of this company, as he take see, be Jude Okoye, him elder brother, and him wife. Na dem get this company. My people, no be small matter. He come now dey shock. He say no, no, say these people, that is Jude Okoye with him wife, Ifeoma Okoye, say they don already register this company. Understand? So he come now dey for shock. So he come now ask him brother wey be Paul about it. Understand? Many, many times he dey try to ask that him brother wey make hair. Come dey ask am say, this thing, you know about this thing wey dey happen? Say this him brother no gree, you know, come dey do corner corner. Come still deny say he no know concerning this company. Understand? Say he no know anything at all concerning the company. But right now, he dey talk about him brother. Say make him brother come out, come tell the world how he take petition am. Say now he don already tell the world wetin happen. Say the only person wey he carry go EFCC, understand, na him elder brother. Make we see the chapter 3. So my people, for this chapter 3, come now dey talk say him still dey in shock o, because him ma, before he carry this matter dey go EFCC, he don already tell him legal team say on no condition should they include Paul's name to the petition. Say the people wey he don already see say register this company, na this him brother wey be Jude Okoye with him wife, understand? So the legal team made sure they didn't include Paul's name. But he come now dey surprised say Paul now go dey attend the interview, dey tell the whole world say he carry am go EFCC. He say he watched and he listened to all the speech wey the brother made on the interview by saying him ma carry am go EFCC. Say he dey surprised say him brother go interview dey lie. My people, no be small matter o. So na now he come now begin dey give us the main gist. He say the real story goes back, you know, to shocking discovery made when him ma come now realize say him elder brother wey be Jude Okoye get millions of dollars, hundreds of millions of nairas were being funded for that account. Na when he come now mad. And the way wey that thing be, be say they go now carry money from the Northside Entertainment, the one wey all of them register together, carry the money, dey push am, dey go the Northside Music. Understand? So he come dey ask say this was not just a minor issue. Na wetin he talk in his exact word. He say this one na massive betrayal. that has been going on for several years. Say these people, they don already dey do this thing plenty, plenty years. Say they go carry money from their company, understand? Go now dey push for another company. My people, no be small matter. So for this chapter 4 now, wey we don already enter, he come dey say he understand say him brother, him twin brother, wey be Paul, the one wey dey make him no dey happy because of him, wey be Peter, carry this matter go EFCC. But he come dey explain again, dey give us say, for the fact say he don already ask this him brother, wey be Paul, whether he sabi the eye of this matter. He come dey claim say he no know. And he also go meet that him elder brother, wey be Jude Okoye, come go still ask am. And the thing no yield any result at all, at all, my people. But he come say the one wey come now tie am for the matter be the day wey him brother, wey be Paul, the one wey dey make hair, him go still meet am concerning the matter. The thing now come cause wahala for them, understand? So tey the brother wey dey make hair come tell am say make him do him worst. Understand? That means say that particular statement wey that him brother wey dey make hair talk, mean say true true him sabi wetin dey go on. Na wetin him come tell am say make him go now do him worst. So at this stage, he don already see say he no know wetin he go do now. Understand? Because na money matter. He go now carry the matter now go EFCC, because there is no other way he go make sure say the money come out. The money they have been taking secretly from what they made together. Understand? According to wetin him dey explain to us, my people. So he say that Jude now, they carry am now, come begin dey question am. The EFCC people come dey question am. Him come come out clean, come admit say true true, say him dey divert millions of dollars from their money to the secret company, that he has been doing it with the wife. So as the brother now come come out clean, the EFCC normally now, they come lock up all him account, understand, till they finish their investigation. So he come dey talk again, say him brother Paul name was never mentioned in the petition. So he come dey say that EFCC now later found out that true true, say this Jude Okoye, dey go dey collect their money secretly. Understand, being their manager, money wey they dey get maybe online anywhere, go dey collect am. They now dey fund that other account. Say EFCC na dem find out this one, my people. So make we see chapter 5. So in this chapter 5, na that place, e come dey talk say this royalty money, as in the way wey they take do am, be say this Jude Okoye first carry the money wey him collect from that Northside Entertainment, the one wey all of them register with their name, understand? Him go carry money from that account, push am, go give to Bureau de Change, all those people wey dey change dollar to naira, understand? So those Bureau de Change go now change the money from dollar to naira, go now send am to Jude's personal account. So, and then at a time, at a closer look, they now come find out say Jude's statement account reveals that once the money enter immediately, him ma go now carry the money, split am into two equally. Understand? Come now send Paul him own share. This was now led to a lot of, you know, questioning. Understand? On why they go now open account separately, get the money first, carry am, give Bureau de Change. Bureau de Change go now send the money back to Jude Okoye's, you know, account. Jude Okoye go now share the money equally between the one wey dey make hair. They go now leave am outside the transaction. If he no go that EFCC, he for no know this truth, my people. So after Jude confession of diverting the fund, he also told EFCC that the money he has been sending to Paul for several years was not about, you know, sharing money with the one wey dey make hair. So no be business they dey do. Say that money wey him dey send, dey give the one wey dey make hair, wey be Paul, be the money wey him dey owe am from the house. Understand? Wey him buy from Paul. Say him dey pay am small small. He come now dey talk say, since this is the reason why Paul don dey go everywhere, go dey tell people say him carry am go EFCC. Because EFCC cleared him. Because of EFCC cleared Paul. Because of the way wey Jude take explain give EFCC people. Na the reason why they take, you know, clear Paul. But Paul now go ahead, go dey tell people say he carry am go EFCC, but they found nothing on him. Understand? Because of wetin him elder brother don already shield am. So in everything for the last paragraph, him dey talk say the story is very long, but I will tell it all in due time. For now, I will stop here until the EFCC sends the final report to my legal team. Once that happens, before heading to the law court, I will make the exact petition that doesn't include Paul's name public. I will also release the EFCC final report, receipt and other documents related to this secret company, including the CAC registration, bank transactions, and the bank statement that Jude set up with his wife, Ifeoma Okoye. May God help us all. My people, no be small matter. Now, the way wey im take explain am, to tell una the truth, say if this na the truth, that means say a whole lot go still come out for this matter, because this guy wey be Peter, the one wey dey on low court, talk say he no go still stop at EFCC matter, say he go still carry this matter go for court, and he go keep the whole world updated. My people, no be small matter o. This one na very long one. But as e don already explain, no be am? Na like this we go now keep our fingers crossed. Dey wait for the final one wey we go now carry out, you know, or we go still dey wait for the others wey e don already mention their name with im full chest for this matter. Understand? Make they now come out, come talk their own side of the story. But all the same, we've already heard from Peter Okoye. May God bless the family of the Okoyes. My people, no be small matter. But anything at all, at all, I go still carry am like this, eh? Come tell una the way wey e take be, my beautiful people. I beg, na here I go stop, oh. If you never subscribe to my channel, my beautiful people, I beg, click on the subscribe button. Then if you're watching through my Facebook page, I beg, click on the follow button. Do have a nice and beautiful day, my beautiful people. Bye.